Hakunhun jong kisan tali ki self help group ki badon hapo ka shatri jong ka atur village organization ka badon hakasnong himpala ka badang hap hapo ka nongpo constituency haka khandai trik urempang kala yo ban rakhi ya ka jingda basisnam jong ka kunhun hakate ka jingyalang uba Meryl Bonds mu MLA jong ka nongpo constituency ulalongkum ukongsan haka jingdan rengkat kinongkit kamsnong kidukhat jong ka village organization ki longkumi longkpa ki khun samla bat ki hebred Nakaliang jong MLA kum kada kajing snok ti bat kajing kershan lang ya ka village organization ulan no senyang bagi suki kimit bat kiwe ki tiardon kam na kabenta ka office tre kam jong ka village organization ban bangingi scam bagajingi ke jingi teli ke jong pi kan long kabor bat ia ki kam ke bagi finya tre lalu president secretary di dekat aki SNG ki jong pi di bagi pelong ia kan ni ke BO tong nang yang terisman, nang yang teribah, 3 minit ya kekam, tong yang nang berken show, ya ke kabang iyo ya ke jingeram, ngiri menang, ban penroy ya ke jingeram kabang iyo. Jadi nang kenal lah apa pensange na support ban ngalasung sanu di ba yo artila tusni de nrei ni sokemen ba gila yo ene katarik lagasni kendai dari pada kalian ke jumpiu bila pedian soha pada kalian ke junga na kalian ke kini kiri orang ba ki balaya don lengkap kene ke sini tam pergi sokemen ke bakrau ban don lengkap hak hukum kene ke sini polisi bun ya gitu ke jingsat ki jumpi polisi bun ya ki ketian soha polisi bun ya ki jingsat yang ki hap ki barit kaba I will say madu kata-kata congratulations na kata gitu ki saum ki baslur ki kena ki badan ki jingkamen kumbalakan mene agi por ki juk ki pamensua ki longkemi ki khamri lene amnut lene sole rang bertempat ter bani ini ki juk mentah kalau her anu kata-kata ni kun samla ki hep ki barit ki wan sekma lagi di jingil kai sport lagi di jing shot lagi di jing roi lagi di jing pule Ang sokumen bagat di persau hidupi di pas elementary di balik di college baru ter kelanang bun company saya kira bagas nong kelanang kiu magapor support jadi kadang kami tenat bangini bani kit pokir ya ia di kun samla yung kasnong baginang kiu sa prang sa